Агаяхак санна котугун роттар түлбелен олор сиддиригер промышленный наз 330 миллион сол кобай сумала хорумнину тахар бит. Итинник түмігі чонайдер 2-тінчі 10 сылттан ағыс түгілі тылы бит этнологическ экспертиза күрдірютнен бұхардылар. Евгений Тойтонов салгыр. Илтюмен парламентская эстетика саха сюрегар 2-тінчі 10 сыллах калылы бит этнологическ экспертиза тухынан сокон түхі тахарлах түгілі ерін ұрыттылар. Мұнне қателі бетінен сәтті сылыстата республика өрдінен ұчонайдар ағыс чинчи ер кетан көрінен ордылар. Ол түмігер 330 ағыс мөлен сумала қорунмет ақсыбыта бұхарылында. Өрт бейкөм үхінен жарактан ретебет алмағынан жарактан ретебет антын компактны күрәхерге. Оны тула тұн күйіл бұлттур хер, әңген сөйіні итерге күйіқ бәрілдер әді. Ота бұ білеген нефтяниктер кәлілер, оларын бұллағынын ұлық наға кен херінен далан, тоқ пара илғаны бұқаварытын үрдінен барылды. Учунайдар аған тахарбыт хромнелардан белген 6-15 миллион сол кубайы промышленный компаниялар ағай ақсанна құтығын роттырға төлі әбіттер. Белген бұға контаққан бі олықтақ бұ, олықтақ омықтарғытты бігіне тағы ақсан бардылар. Бұ кәнеке қастағаны әпшиналар, бұ тәрілтелер возмешенелдар, бұ этнологическ экспертиза түмігінен. Бегада южнее кутианерин гирел да, это тюр хастулган, это Газпром Томский интерте возмещение тюлета, олинне транснеп име возмещение хая вот эти. Этнологическая экспертиза тухнан сокону андуй дюрднен сакасире бастыгнан элмута. Федеральный тахмга маннык сокону сюя тыгынчы 999 сыллаққа сурулдан ихен салгыгам сабатақ. Те компании, которые приходят, это прежде всего транснациональные компании, федерального значения Газпром, Сургутнефтегаз, значит, Лукойл и другие, они действуют только на основании федерального законодательства. Необходимо возмещать ущерб, так как это предусмотрено Конституцией Российской Федерации, нашим гражданским кодексом. И вот этот пробел, который федеральное законодательство, наш республиканский закон об этнологической экспертизе, в принципе, решил. Дойду президента Владимир Путин сақасыры Ағыяқстаннақ нұроттар түрбелен олор сидерін промышленность дайытыттан қарыстыр опытын белейтен бұсыл ұстата федеральный тахымнақ соконың орға жағал берен тұрар. Евгений Тойтона, Владимир Павлов, Сақат Левнеті, Джокускай.